Ti si moja svjetlost. Silazim duboko u sebe danima, stojim pred tobom, ne znam šta reći. Pustam tišinu kao vodu. Prepliću se putevi. Vodiš mi korake, obasjavaš me. Kad sam sam, ti budno motriš. Misli me obuzimaju o svijetu koji teče, ti mi pokažeš riječi koje liječe. Kad ne mislim o tebi, ne mislim ni o sebi, a ti čekaš strpljivo kao majka što čeka dijete. Kad me raznosi vjetar, sabiraš me pod skute svoje, iako ne znam, iako grešim, opet mi otvaraš sunce. Kad ostajem sam, ostajem sa tobom, jer ti si voda, vazduh, vjetar, zemlja. Riječ koja mijenja svijet, nepromjenjiva voda, a voda je život. Mislim o tebi svakim uzdahom i korakom, kad sam tu i kad nisam, a ti me i dalje čuvaš svjetlosti tvoje. Iako sam zrno prašine, nesmotren, nestalan, grešan i mislim da sam tvoja zvijezda, a ti si zvijezde napravila. Kad me obuzmu želje, htjenja moja tako mala, znam da bez tebe one neće moći nikuda. Ostajana kao nebo čekaš da ti se vratim iz lutanja po svijetu. Iz tvog srca rođen da me opet primiš u zagrljaj svjetlosti i želim te u duši svojoj. Hvala.